clásicos en español que en realidad son covers. Las escuchaste miles de veces, las memorizaste hasta el cansancio. De hecho, cuando las oyes en las fiestas, no dudas ni un segundo en cantarlas a todo pulmón. Sin embargo, por tu cabeza nunca pasó que esas canciones que alguna vez fueron tus favoritas no fueron escritas por el grupo o artista que las hicieron populares. Ni siquiera fueron interpretadas por primera vez por ellos. La Bikina, por ejemplo, es una canción popular mexicana compuesta por Rubén Fuentes en 1964, que ha sido interpretada por innumerables artistas nacionales e internacionales. Una de las más conocidas es la de Luis Miguel. Incluso el cantante Julio Iglesias hizo su versión titulada La Existence Se Dance. La canción Ángel de los artistas Shaggy y Raven no es más que una versión de la canción Angel of the Morning, escrita por Chief Taylor en 1966. El clásico del rap noventero es Gangsta's Paradise, interpretado por Coolio, y el cantante de R&B, Larry Sanders, se produjo con la base instrumental de Pastime Paradise, de Stevie Wonder. Muchos la conocen por ser la canción de la película Montes Peligrosas, interpretada por Michelle Pfeiffer. En ocasiones, el cover triunfa más que la creación original, como lo ocurrido con el tema Te lo pido por favor de Juan Gabriel, que tuvo más éxito con la interpretación que hizo la banda de rock mexicana Jaguares. Otro ejemplo es Ahora te puedes marchar de Luis Miguel, una reescritura de I only want to be with you de la británica Dusty Springfield. Una situación parecida es lo que ocurre con Vuela Vuela, uno de los temas más conocidos del grupo del pop ochentero mexicano Magneto, y que es en realidad una versión de Voyage Voyage de la cantante francesa Desireless. La cumbia Que nadie sepa mi sufrir, muy popular en América Latina, fue compuesta por los argentinos Ángel Cabral y Enrique Diceo en 1936. Esta pieza ha sido cantada por múltiples artistas en distintos géneros y en diferentes partes del mundo. En México, la interpretación más conocida es la de la agrupación colombiana La Sonora Dinamita. La canción también comparte melodía con La Foul de 1957, una reescritura total de la letra que conserva la composición musical cantada por Edith Piaf. ¿Y tú qué opinas? Te leemos en los comentarios y en todas partes, ponte Exa.